Masih bersama Kabar Misteri Seekers, kita masih melanjutkan sesi sebelumnya, yaitu peserta bernama Anton yang melakukan sesi Moment of Silence seorang diri. Nah, cuma ada lilin, belum ada interaksi. Kalau dari tadi sih kameranya nggak fokus ya, kadang-kadang ngeblur, kadang-kadang balik lagi fokus, panas, pengap, nggak ada angin, nggak ada AC, nggak ada kipas angin, pengap sekali di sini. Cuma ini doang sih nih, tali ini yang bikin suges dari tadi. Padahal udah bolak-balik ke sini, muter-muter di sini, yang bawa tali lagi, suges lagi. Seperti itulah. Ayo men. Ayo, suara lagi, tawa kek, jangan haho kayak tadi. Ya tadi itu ada suara apa, kayak napas gitu di belakang tembok ini. Biasa lah. Ada yang jatuh di sini. Nih, tadi ada yang jatuh dari sini ke sini. Terus di sini ada yang goyang, kayak orang jalan. Kayak apa? Ini kan ada daun nih sini. Nah itu kayak ditabrak gitu. Mana suaranya? Ada toke lagi di belakang. Ini kan di sini nih. Oh, kebun. Kalau mau nongol di kamera aja. Yo nongol yo. Suara apa gitu. Ini kan pakai senter ya. Coba kalau kita nggak pakai senter. Kan lilinnya kan goyang-goyang, berarti kan ada anginnya. Tapi di sini nggak berasa angin. Melewati waktu yang ditentukan, kami pun bergegas menjemput Anton di lokasi MOS untuk selanjutnya menceritakan apa saja yang ia dapatkan selama MOS. Oke, Mystery Seekers, kita sudah ada dengan Anton yang habis 30 menit ya. Gimana? Lo di sini ngerasain apa aja tadi? Kalau di sini sih pengap ya, panas kayak gitu. Terus juga tadi ada suara-suara. Jadi di belakang sini. Di sini. Di belakang sini tuh kayak ada yang jalan. Oh iya benar. Gitu. Cewek tadi berarti. Terus bolak-balik, terus udah agak lama gitu. Terus tiba-tiba ada di belakang tembok ini nih. Sama juga jalan gitu. Tapi kan kayak ada pohon kayak ditabrak gitu. Itu emang di situ. Terus juga di depan sini. Tadi juga kan lilin kan emang goyang-goyang kan, tapi nggak ada angin, nggak berasa anginnya gitu. Oke, jadi gimana menurut lo? 30 menit di titik ini udah lumayan nggak untuk nguji nyali lo? Kalau 30 menit lumayan lah ya. 30 menit. Oke. Untuk penglihatan gue ya Bu, sebagai indigo tadi gue ngelihat memang ada sosok astral sih perempuan.
tapi dia nggak masuk, dia hanya di luar. Seperti itu, dia stand up di luar, tapi nggak satu sih, ada beberapa, tapi aktivitasnya mereka bergerak begitu. Tapi karena mungkin mereka kan biasa untuk stay tempat yang gelap ya, jadi pencahayaan sedikit aja bisa dibilang mereka kurang untuk suka. Jadi lebih karena mereka kurang begitu suka cahaya sih, maka mereka tetap standby di luar. Tanpa mengganggu ke dalam ya. Iya, seperti itu. Baik, kalau gitu Mystery Seekers, itu adalah host kita pada hari ini, pada malam hari ini juga. Kita akan selanjutnya akan mencoba ke titik di mana kita akan mendapatkan jawaban dari tentang si Mumun tersebut. Kalau gitu kita langsung ke lokasi aja ya, karena sudah waktunya mepet banget. Kita mencari jam-jam intensitasnya paling tinggi ya. Gue dapat message tadi, dapat pesan bahwa intensitas mereka bakal berkurang dari jam 2 ke bawah. Jadi jam 2 itu bisa dibilang udah lagi puncaknya. Agak udah urgent untuk kita kesana lah. Kalau gitu kita harus segera sana. Kita sana aja. Let's go.